Ohani bograni busa butiro denia ni yabu khabo khegla yabu chokani bangai ko bangla khani shele no khibiu sistem khaye soba mani bisinke ani saksori hamyani bagai ang sini uttar Pradesh sarnong wat ni ang khoksa ani singan mondu debarman bumo uttar Pradesh sarnong wat ngete iko YTA PW omen ko tuli bong bisinke ang soba mama bagai dalakina tong thobwan khawa tam hingai ang sutu yang tong puru borok ana sa ang ko suba khaimani han do thawa belai khana tong khoma mano tangka buba grano bo paisla ya hamai mari wo tai sini yem sarna bo kini bisinte koma hai suba mura man da de belai khana an khawa tong khota ngakai tam sana ni te itinyan ko mo hai nota koi kani mai bori khe borok nom tini mai henge joy ko ha do kala jak tong khota bo jara khe singa da kan ni bor tong khota bo ang bo borong ni lo di bisa tong tong wo ngle te kisa misa bor ma kha da borana ko bhaita kuya no sini media tapungo bele bele ka hambai tam kai obo hai satung watino iya obo hai jora jeriman bagai te especially job tane hambai singmar wo sini buba grano obo je samung soli tongo tini tipra mothani tui phang buba grani na harmung te sini arsikat ni iem borong ganang sar sohel bini subamba baino tini obo hai kai uttar podibilo longo porap sarnong wato kaisa sung subakha tini mukhuk kaisa monju bini sak soribo hamya ba bagai bo subamani sanma bai jeng tini uttar podibini TWF YTF ke bisik layai jeng bono subana ni tini ojaga sobai koi kani rok mai bori kha tini bono jeng tini taksu jarasi to ada kanuni upor soli tongo engkai asa khayo sung te ada kani yaba puasa rok khawa herok daguk manok sung obo sai to gulen tong tong lai phaine dina bora nong hai omte hai samung jengai thanai wan sukma to sung joton obo haikan palkhun wan suk layo sung buskango tebo samung kaham ka guk thane te sini naharmung to bono sung onek wato kon sung obo haikisi kisa taktu durate khanai tongo a jagar ko sung thang subai na omo hai chuba thani nong tamro sung jalok phai जोंजाल तो फाया अनेके माने खुशी अनेक बरं फैनो खुशी लामा रागो मालायके जोंजाल बर थालाय पाल पाल इंगे जों सावो दिनै बुबा गारनाय तुइ दुरमा बाय जों दिनै कायसा सुबानानै माइ बना थांनाय दं हि सागांगाय अनेक बरं खुशी लायो आपनि सिनेमा आं गाय उतुपुलि बिसिनि कायसा बाय चेयारमेन उमुंखाय आनि मुं गाय देवेन्द्र देब्रमा देबे